Come. Ini aku bikinnya bikin videonya cuma sebentar ya. Aku punya itu guys, aku punya bug gitu. Ntar respon dulu. Nice. Padahal kita gak nari tapi ada lagunya gitu. Aku mau nyelesain yang ini karena sesuai dengan apa yang aku pakai. Ya udahlah. Kok susah ya? But no. But see. Tada. Beda sih. Tangannya nggak tinggi. Kita cobain. Yang putih mau. Oh my god. Kalau yang hijau apa? Hijau purple, tapi aku mau yang putih. Oh my god. Aku mau yang ini. Oh. Asik. Oh alah, kita itu bisa dapetin semua. Loh. Ntar aku mau lihat dulu. Aku mau dapetin pocoyo putih. Oh my god, baru juga main. Nggak tahu sih. Oke. Ada yang hijau, kita lihat yang hijau. Tada. Kita jangan yang itu dulu aja deh, yang ini. Salah. Warna-warni.
my god. Oh my god. Ih. Yay. Ntar aku lihat dulu ini tuh yang mana. Oh, Pocoyo Pelangi. Oke, aku mau semuanya. Jadi kita harus namatin dulu. Green Pocoyo udah nggak sih? Ini. Sir. Aduh, aku malah emot. Oke. Fokus.
cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo. Cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo. Cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo. Cómo lo mueve, lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo. Iya. Cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo. Yang mau main gamenya namanya Dance Pocoyo. Pocoyo. Cómo lo mueve, lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo. Cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo. Cómo lo mueve, lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo. Cómo lo mueve, lo. Iya, bentar. Ya. Udah, ada sampai sini aja. Bye. Cómo lo mueve, lo mueve, lo, cómo lo mueve,